بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, мажлис дӀайолор ю вай марханна баттахьа йолийна хилла йолу хьадисаш доьшуш Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаррар олуш долу жайни чуьра. Вай ламазан дакъан чохь дара вай, селхана ламаз цхьацца куцанаш дийцар вай, ламаз Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу хьиспанаш дийцар вай. ТӀаккха вай, иншааллахӀ, тахана кхидӀа иштта окху дакъан чохь дӀагӀур ду вай. Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз куцан хьокъехь деана долу хӀуманаш дуй. Вайн массарна хаа дезаш долу, ламаз куьг вахьа муха дуьллу, хьал муха айда, мичахь вахьа дуьллу, мича юхадерзадо. ТӀаккха хӀу олу, хьалвахча, вахьавахча, массо а меттехьа деана долу хӀуманаш Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа бӀе сов хьадис ду окху чохьа, оцу дакъана хьакхалаш. Ламазан куц дуьйцуш, иштта 90 хьадис ламазан куц дуьйцуш ду окху чохь. Цунах вайна хаа дезаш хӀуманаш ду уьш. Вайна хаа дезаш хӀуманаш ду, тӀаккха вай ламаза уггар хьалха бӀогӀам бу вайна ма-хаъара шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа, вайна коьрта болуш болу бӀогӀамашха, ислам динан бӀогӀамашха бӀогӀам бу ламаз. Ламаз вайна нийса дан хаа дезаш ду. Ткъа вай дийцарх селхана цхьацца ламаз дӀа ма диркинехь деллаш долу дуьӀанаш тахана дуьйцур ду уьш. Уьш, масалан, бусулба стагана хаа дезаш хӀуманаш ду уьш. Тахана ламаз дӀа муха дӀадиркинчул тӀаьхьа деш долу дуьӀа хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, бусулба стагана хаа дезаш долу хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха тахана вай сецна долу хьадис дара хьуна, «سمع الله لمن حمده» аьллачул тӀаьхьа, Делан Элчано элира: «ربنا ولك الحمد» аьлла, тӀаьххьара Абу ХӀурайра хьадис хьаийцар вай. Тахана Ӏабдулла ибн Ӏумара хьадис хьаоьцур ду вай, 222-гӀа хьадис ду шуна окху жайни чохь. Шайн хьош волчун. ТӀаккха أن رسول الله صلى الله عليه وسلم элира: «كان يرفع يديه حذو منكبيه». Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, ламазехьа, хӀинца и куьйгаш хьалаайдар ду-кх вай. Хьалха дагадогӀу шуна, 2009, пятый, седьмой годашкахьа, оцу куьйгаш хьалаайдар тӀехула боккха тӀом хилар-кх. Боккха тӀом хилар, цунна тӀехула хийла нах дӀа а буьгур, хийла саг вай а вайар, иштта долу суннаташ, кӀеззиг долуш долу суннаташ тӀехула, масала. КӀеззиг аьлча хӀун ду, жима суннаташ ду-кх уьш. Куцанаш ду-кх уьш, доцца дийцича. Оцу куцан тӀехула вовшах нах тахана, вовшах мотт беча, и ваххабист вуй, хьанехь дуй бохуш, цӀераш туьркуша, нах дӀакхуьллуьйтур. Тахана хӀуманаш нахана билгалдевлла, маж суннат хилар билгалдаьлла, тӀаккха мекх дац дан дезаш хилар билгалдаьлла, тӀаккха куьйгаш хьалайдан дезаш хилар суннат дуй хиъна, муххале ШафиӀи мазхӀабехь дуй хиъна, масалан. Иза ойла йо-кх аш, куьйгаш хьалаийдар цхьана хенахь 10 шо хьалха ваххабизм яра, масалан, тахана ШафиӀи мазхӀабехь дуй хаьа-кх вайна иза. Масалан, боху ас. Ткъа цундела иза иштта долу хӀуманаш дац, цу хӀуманаш тӀехула Делан мостагӀаша бусулбачу нахана тӀехьа таӀзар латтадо. ТӀаккха муххале хӀинца баккхийчу нахана гина дац-кх иза, масалан. Баккхийчу нахана ойла йича, баккхийчу нахана гина дац куьйгаш хьалаийдар, масалан. Ца гина-кх царна иза, за 50 лет они не видели это. Но иза вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, иза дац аьлла, дӀахадош хӀума ма дац иза. Масалан, иза ойла йича, ШафиӀи мазхӀаб ду олу-кх вай махкахь. ШафиӀи мазхӀаб ду олу, ШафиӀи мазхӀабехь куьйгаш хьалаайдеш ду ламазехь. То есть рукуӀе вуьйчу, сужуде, рукуӀера хьалавеача, юха кхоалгӀа ракаӀате хьалагӀеттича. ШафиӀи мазхӀабехь, муьлхачу мазхӀабехь хьалаайдеш дац. Малики мазхӀабехь айдеш дац, Абу Хьанифа мазхӀабехь хьалаайдеш дац. Масалан, мазхӀабаш вай дийцича боху ас. МазхӀабаш дийцича, вай мазхӀабехь хьалаайдеш ду, Абу Хьанифай, Малики мазхӀабехь хьалаайдеш дац куьйгаш. Масалан, боху ас. Ткъа цунах, тӀаккха получается, оцу хӀуманна тӀехьа вай хьалха вайна хьакхаьчна долу дин эр ду-кх вай, или баккхийчу наха лелийнарг, иза Малики, Абу Хьанифа мазхӀаб хила дезаш ду-кх, вай ШафиӀи мазхӀабехь ду аьлла ду. Масалан, боху ас. Иштта хьал ду, цундела цхьа противоречиш карайо-кх хьуна хьайн Ӏилма, цига дӀа мел кхочу, юха рас аьлла, билгал долу-кх хьуна, Дела, мичахь ду те ШафиӀи мазхӀаб олий наггахь. Вай цӀахь лелош долу цхьалло хӀуманаш тӀехьа, ШафиӀи мазхӀабан бӀостанехьа догӀуш долу хӀуманаш ду лелош. Ахь хӀуъа аьлча а тӀе оьцуш дац наха, масалан. ТӀаккха ахь иза аьлча, хьо ваххабист, кхин верг хуьлу, масалан. Иштта хьал ду. Цундела яра куьйгаш айдар ду, и суннат ду шуна. ЧӀагӀдина Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь барт хилла деана долу хьадис дуй, малх санна долуш долу, обсуждать дан йиш йоцуш долу хьадис дуй, цу чохь деана ду шуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгаш айдора аьлла. ТӀаккха куьйгаш айдара Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, вай элира-кх иштта, масалан, белшаш дуьхьал айдеш хилла аьлла. ТӀаккха иштта, масалан, лекха айдар галдаьлла хӀума дац, лерге кхаччалц айдар иштта меттига еана ю, галдаьлла хӀума дац цигахь. Иза вай дийцира куцанаш ду уьш. ТӀаккха маж Маца айдийра боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, и куьйгаш айдеш меттигаш мичахь ю вай? Маса меттиг ю вай куьйгаш айдеш? ТӀаккха окху хьадисехь Ибн Ӏумаро дуьйцу-кх иза, коьрта хьадис ду хӀара цу хьокъехь деана долу, Делан Элчано куьйгаш айдора боху ламазехь. Дуьххьара дерг такбир дечу хенахь айдора боху. Такбир дечу хенахь куьйгаш айдан дезаш хилар билгал хуьлу. Аллаху акбар аьлла. وإذا كبر للركوع, юха рукуӀе воьдучу хенахь бисмилла дешна а ваьлла, бисмилла доьшуш вуй хьо хӀинца? Бисмилла дешна а ваьлла, юха рукуӀе воьдуш ву-кх хьо. Эцу меттехь Аллаху акбар олий хьайн рукуӀе воьду хьо. ТӀаккха цул тӀаьхьа وإذا رفع رأسه من الركوع. Цул тӀаьхьа, иштта рукуӀ лаьтташ ву, цул тӀаьхьа سمع الله لمن حمده олий, хьала Аллаху акбар олий, юха. ТӀаккха вай элира ШафиӀи мазхабехь куьйгаш охьадуьргуш ду элира вай, масалан, рукуӀера хьалавеача. وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك. Иштта, وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك боху. وقال سمع الله لمن حمده. Кхо меттиг ю, окху хьадис чохь билгалъйина кхо меттиг ю куьйгаш хьалаайдеш. Ламаз дӀадиркичи, рукуӀе воьдучи, рукуӀера хьалавеачи. وقال سمع الله لمن حمده. Цо олура: سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. Имамо олуш ду хӀара. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد олура Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. سمع الله لمن حمده бохург, АллахӀана хезаш ву шуна шена хастам бешверг бохург ду шуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа, иза аьллачул тӀаьхьа цхьа цунна жоп луш олуш санна ду иза: ربنا ولك الحمد. Я АллахӀ, хастам бу хьуна аьлла. То есть АллахӀ хезаш ву шуна олу имамо, масалан, шена хастам бешверг, хастам бе олий. ТӀаккха тӀаьхьахӀоьттинчара ربنا ولك الحمد олу. Я АллахӀ, хастам бу хьуна олий. Иштта маьӀна ду цунна дуй, оцу дешнашийн. وكان لا يفعل ذلك في السجود. Сужудехь волуш куьйгаш ца ийдора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. То есть сужуд шина юкъахь, сужудехь волуш, сужудера хьалавеача, иза, масалан, вехаш волуш, цхьаболчара вехаш а волуш а айдо куьйгаш, масалан. Иза Делан Элчано деш дацара боху Ибн Ӏумаро. Иштта окху меттехь кхо меттиг еана. И куьйгаш айдеш. أن ابن عمر كان إذا دخل في الصلاة كبر ورفع يديه وإذا ركع رفع يديه وإذا قال سمع الله لمن رفع يديه وإذا قام. Меттехь, вукху риваятгахь, Бухари риваят чохь деана, Ибн Ӏумаригара деана ду аьлла, и йиъ лойла меттиг юй. Первый Бухари, Муслим барт хьадис хилла, барт хилла хьадис дара вай хӀинца дийцинарг. Бухари риваят чохь, и ши ракаӀат дан а дина, аттахьият дешна, хьалагӀоттуш вуй хьо кхоалгӀа долу ракаӀате. Эцу меттехь وإذا قام من الركعتين رفع يديه боху. Иштта йиъ лойла меттиг билгал йолу кхузахь Бухари чохь. Иза хьо ши ракаӀат дан а дина, аттахьият дешна, хьо кхоалгӀа долу ракаӀате хьала ма веанехь, Аллаху акбар олий, юха хьайн бисмилла доьшахь. КхоалгӀа долу ракаӀат дӀаволало хьо. Иза, ورفع ذلك ابن عمر, Ибн Ӏумара хӀара Делан Элчано лелош дара аьлла дийцина ду боху. Иштта хьадис ду хӀара. ТӀаккха вайн билгалдаьлла долу суннат, окху шина хьадис чохь билгалдаьлла долу суннат куьйгаш айдар ду, куьйгаш айдар йиъ меттехь ду. Иза ламаз дӀадоьркучи, рукуӀе воьдучи, рукуӀера хьалавеачи, аттахьера хьалагӀеттичи, кхоалгӀа долу ракаӀате хьалагӀеттичи. Иза суннат ду шуна дӀаязъе шайн. ТӀаккха иза муха олу цунах, ала цхьа Ӏелимашна юкъахь цхьа хуьлу, цхьа къовсам болуш суннат дуй, даций аьлла дац шуна иза. ТӀаккха цигахь Ахьмади мазхабехь, ШафиӀи мазхабехь чӀагӀдина суннат ду иза. Амма Ахьмади, Малики мазхабехь, Абу Хьанифа мазхабехь вай элира-кх, цара цхьа кхин цхьа хьадис ду гӀийла долуш долу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, такбир, ламазе куьйгаш ца айдора боху, такбир деш бен аьлла. Цхьа хьадис ду, гӀийла хьадис ду иза. Цу тӀе тевжина цара, цу тӀехь сацам бина цара. Абу Хьанифай, Малики мазхабехь. Малики мазхабехь вай ши куьйгаш хьаллоцуш а ма дац, и шуна ма хаьара. То есть бисмилла доьшуш куьйгаш хьаллоцуш дац цигахь. Иштта охьахецна деш ду. Иза Ӏелимаш наха билгал до, и имам Малики куьйгаш хьалаайдеш ца хилла боху, куьйгаш хаьдда хилла боху цунна, йиттина. ДӀавигина, цхьа фатва делла аьлла, йиттина хилла имам Маликин, шуна ца хаьа. ТӀаккха иза ойла е аша, шолгӀа 100 шо ду шуна иза. ТӀаккха юха дӀавигина йиттина хилла цунна цхьа фатва, цхьа дуйнаш даар хьокъехь цхьа фатва делла хилла боху цо. ТӀаккха каффарат хьокъехь. ТӀаккха цунна тӀехула дӀавигина йиттина куьйгаш Ӏахаьдда хилла-кх цунна. То есть сухожилиеш хаьдда хилча дара, хьаллацалуш ца хилла-кх цунна ши куьг. И цо иштта деш хилла, тӀаккха цунна мутаӀеллимаша, и цо иштта деш хилча, иштта дан деза аьлла передать дина-кх иза. Иштта передать дина. Ша и хьадис далийнарг имам Малик ву, и куьйгаш хьаллаца деза аьлла. Аьтту куьг, аьрру куьйгана тӀе а диллина, дӀахӀотта деза аьлла. Далийнарг имам ву, амма имам Маликигара, цунна мутаӀеллимаша, и цуьнгара хьагина долу хьал дац, и цо ламаз деш гина, иза иштта важно дац аьлла, иштта передать дина-кх иза. Иштта Малики мазхаб иштта сецна-кх доцца дийцича, оцу хӀуманна тӀехула. И куьйгаш охьахецар тӀехь. Бисмилла доьшучу хенахь хьала ца лоцу цара куьйгаш. Иштта хьал ду. ТӀаккха куьйгаш хьалам цуьнга иштта-вуьшта айлуш хиларг дац. Иштта хьал ду цу хьокъехь. Малик ибн аль-Хьувайриса дийцина хьадис ду, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, 23-гӀа хьадис ду, 200 дӀадаьллачул тӀаьхьа, كان إذا كبر, къинтӀера долуш яра, аз жима хаьдда ду шуна сан. كان إذا كبر وإذا رفع رأسه من الركوع فقال: سمع الله لمن حمده. ТӀаккха оцу Малик ибн аль-Хьувайриса дуьйцура хьадис, كان إذا كبر رفع يديه يحاذي بهما أذنيه. Яра хьадис дуй, яра шолгӀа йолу риваят ю шуна, яра шолгӀа долу куц ду куьйгаш хьалайдар хьокъехь. Вай первый дийцина долу куц, дукхах долу хьадисашкахь деанарг иштта белш дуьхьал хьалайдеш ду аьлла ду. Куьйгаш напротив плеч, иштта оккхуза, иштта, масалан. ТӀаккха яра Малик ибн аль-Хьувайриси хьадис, иза имам Муслимс далийна хьадис ду. ТӀаккха кхузахь деанарг и يحاذي بهما أذنيه, лергаш шайн хьалакхоччуш, масалан, лерги лахе юй, цига хьалакхоччуш хьалайдора цо аьлла, жима лекхо хьалайдора цо аьлла. Иштта хуьлий, масалан. Первый дерг иштта ду, шолгӀа дерг иштта ду-кх, доцца дийцича. Или жима йисте догӀуьйтахь, лергаш йистехь хир ду хьан и куьйгаш. ТӀаккха иза Малик ибн Хьувайрисигара хьадис ду. وإذا ركع رفع يديه حتى يحاذي بهما أذنيه. Иштта хьалайдора цо ши куьг боху, рукуӀе воьдучу хенахь, рукуӀера хьалавеача, فقال, рукуӀера хьалавеача цо олура: سمع الله لمن حمده، فعل مثل ذلك, аьлла. Муслим чохь деана хьадис ду яра. ТӀаккха кхузахь гойтуш дерг хӀун ду, и шолгӀа долу куц, куьйгаш хьалайдар, шолгӀа долу куц иза жима лекхо и ши куьг лаьцна хилар ду. Ну, иштта лоцуш дац шуна, масалан. Куьйгаш хӀин, масалан, корта тӀе биллина вай цхьаболчара, иштта, цхьа Аллаху акбар олий дӀадоьрках куьг. Иштта лоцуш дац шуна куьйгаш. ТӀаккха иза цхьаннахь деана дац шуна. Иштта лацар ца деана, я лерг хьалацар ца деана, масалан. ТӀаккха я иштта ласта а дина, гили ца, иштта ласта а дина, раскачка а эцна, хьалаайдар ца деана, деана дац шуна иза. Деанарг, масалан, хьо ламазе дӀагӀуьттучу Аллаху акбар аьлла, иштта хьалаайдо ахь, я иштта хьалаайдо ахь, масалан, жима лекхо. Иза и ши куц ду Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, ламаза дӀадоьркуш деана долу куцехь. И дӀаделира. Ваил ибн Хьуджрас дийцина хьадис ду, 24-гӀа хьадис, Делан Элчан 200 дӀадаьллачул тӀаьхьа. Делан Элчано, алейхиссалам, رفع يديه حين دخل في الصلاة. Иштта ламаз чу ма ваьлла, Аллаху акбар аьлла, ши куьг хьалайдора боху. وصفهما حيال أذنيه. Иштта Ваил ибн Хьуджригара а деана, и цо иштта лергаш хьалакхоччуш, масалан, пӀелгаш лергаш хьалакхоччуш, хьалайдора ши куьг аьлла. ثم التحف ثوبه. Цул тӀаьхьа Делан Элча, алейхиссалату вассалам, иштта тӀетесина белхан уллуг санна хӀума хилла цунна. ТӀаккха иштта Аллаху акбар аьлла дӀа а диркина, и шен белхан уллуг хьан тӀе озийра шена боху цо. Хьан тӀе озийра шена боху. То есть муха хилар цхьа плащ, цхьа тӀекарчош муха хир дара иштта. Хьан тӀе озийра шен боху дохар. ثم وضع يده اليمنى على اليسرى. Кхузахьа а куц деана, ламаза, кхузахьа а куц деана, хӀун олура цунах ала, масалан, аьтту куьг, то есть ша и ши плащ да, ши и белхан уллуг хьан тӀехьарчина ваьллачул тӀаьхьа, аьтту куьг дуй, иза эру куьйгана тӀедиллира боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Аьтту куьг эру куьйгана тӀедиллира баха. ТӀаккха, فلما أراد أن يركع وضع يده اليمنى, кхузахьа деанарг аьтту куьг эру куьйгана тӀедиллар ду шуна. Кхузахь, масалан, иштта дог долчу хьалаьцна, я метте лакхахь хьалаьцна, я лахьа лаьцна, я цӀонгал лахьа лаьцна, я окъагӀур лаьцна аьлла деана дац. Деанарг Делан Элчано, массо а хьадисехь деанарг Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьтту куьг эру куьйгана тӀедуьллура аьлла ду. Иза атта долчу агӀор, масалан, цхьа куьйгаш, хьан куьйга барамал хуьлу-кх иза, масалан, хьалоцучунца, ши гӀовшах хьалаьцча, хьан куьг сецаш долу меттиг юй, иза иштта хьалаьцчхьана мегаш ду иза. Абу Хьанифа мазхабехь цӀонгал лахьа лоцуш ду иза, иштта лахьа, тезетахь лаьцча муха хуьлу гиний шуна, иштта хьалоцуш ду иза. ТӀаккха дукхах болу Ӏелимашна гергахьа, накханний, цӀонганний юкъахь, я меттиг юй, накханний, цӀонганний юкъахь аьлла шо меттиг, цу юкъахь лоцуш ду иза. Я иштта лакхахь лоцуш дац иза, я дог агӀор лоцуш дац иза, масалан, деанарг, Ӏелимашна гергахь деанарг. Хьадисехь билгал динарг, и хьадисашкахь деанарг иза бен дац шуна. То есть аьтту куьг эру куьйгана тӀедиллар дуй. ТӀаккха иштта хьал ду ламаза куьг хьалацар. فلما أراد أن يركع, рукуӀе ваха цунна дагадеача, أخرج يده من الثوب ثم رفعهما. Иштта ши белхан уллуг яри, цу кӀелара куьгаш ара а догӀий, ши рукуӀе ваха лиъча, юха а ши куьг хьалаайдора боху, масала, кӀелара ара а доккхий, ши куьг хьалаайдора боху. РукуӀе ваха лиъча. ثم كبر فركع, иштта такбир дан рукуӀе воьдура, فلما قال سمع الله لمن حمده رفع يديه. Иштта سمع الله لمن حمده ма аьллехь, ши куьг хьалаайдора цо, فلما سجد سجد بين كفيه. Сужуде вахча, Шен юьхь юй, оцу шен шина куьйга юккъе вахьа юьллура боху цо. То есть иштта лахьа а ца хуьлура цуьнан ши куьг, я иштта дехьа а ца хуьлура цуьнан, ши куьг дуй, оцу шина куьйга юккъе вахьа юьллура боху Делан Элчано сужуде вахачу хенахь шен юьхь. Цигахьа билгалдина сужудан куц. Сужудан куц билгалдина кхузахьа. ТӀаккха кхузахь вайн керла деанарг хӀун ду оцу хьадис юкъахь? И аьтту куьг аьрру куьйгана тӀедуьллуш хилар ду, цуьнан меттиг билгал йина ца хилар ду, масала, бисмилла доьшучу хенахь, ламаз бисмилла доьшучу хенахь. ТӀаккха белхан уллаг тӀе а йоьхна ламаз дан мегаш хилар ду, то есть белхан уллаг кӀелахь, куьйгаш кӀелахь долуш, масала, цхьа куьг или хуьлийла, ши куьг хуьлийла цу кӀелахь долуша, ламаз дан мегаш хилар ду, иза хьайн куьг царна придерживать еш. ТӀаккха кхин керла хӀума дац кхузахь. И сужудехьа ши куьг вахьа муха дилла деза а ду, оцу хьадисехь деанарг. Керла деанарг вайна. 25-гӀа хьадис ду, Ибн Хузаймас дийцина, عن وائل بن حجر, иштта: صليت مع رسول الله ووضع يده اليمنى على اليسرى على صدره. Меттехьа Ваил ибн Хьуджру риваят ю, кхин риваят ю, масалан. ТӀаккха я, ну, шаз риваят лоруш ю яра, кхузахьа накхана тӀедиллира цо аьлла деана ду. Накхана даш тидам бича, то есть достоверный хьадисашкахьа, бух болуш хьадисашкахьа деана, именно и меттиг билгалъеш яц. Амма иштта цхьа гӀийла хьадис дуй, масалан, муттариб ду аьлла элира окхо, Махир аль-Фахьлис жайна гочдина волу. ТӀаккха жайна теллина волу. Цо, масалан, и накхана тӀе, накха вайн ма хаари, иштта, хӀинца ер меттиг хир ю-кх иза. И вай обычно вай куьг дуьллуш йолу меттиг ю-кх, накха доцца дийцича. Иза билгалдерг хӀун ду, иза цига дуьллуш хилар ду-кх доцца дийцича. Цхьанхьа дӀо лахьа дуьллуш дац иза, я вортан кӀел дуьллуш дац иза, масалан. Цхьаболчара ма-диллари. Иштта хьал ду. 26-гӀа хьадис ду ши бӀе дӀадаьллачул тӀаьхьа, Абу ХӀурайрас дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьовсалаш, кхузахьа цхьа суннат ду шуна. كان يسكت بين التكبير والقراءة إسكاتة боху. Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀа ма диртта таппале сецар боху. Сецар боху, Фатихьа деша волалла хан йолар боху. ТӀаккха, أحسبه هنية боху. Ну, иштта дукха хан а яцара иза боху. فقلت: بأبي وأمي يا رسول الله، إسكاتك بين التكبيرين. Абу ХӀурайра ца лаьа-кх и тӀехдалийта дуй и меттиг. Я Расулаллах, сан да, нана дӀалур дара ша хьоьх. إسكاتك بين التكبير والقراءة ما تقول. Дийца ахь оцу юкъахьа хьо вист ца хуьлуш таппа аьлла хьо Ӏачу-юкъанна Фатихьа деша хьо волаллай, хӀун дуьйцу ахь дийца аьлла. Ткъа цо элира боху, ша олу аьлла Делан Элчано доӀа билгалдина. Яра вай со гал ца ваьлла хьаэцна дац шуна я доӀа. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني، اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد аьлла хьадис ду. Яра муттафакъ Ӏалайхи, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Вай хьалха кхо доӀа хьаийцира, дагадогӀу шуна, селхан мажлисехьа, Делан Элчано такбир ма диннехь доьшуш хилла ду. Тахана яра диъло дерг ду шуна шайна лаьа дӀаязъе. Иза باعد بيني وبين خطاياي, я АллахӀ, суна сан къиношна тхойшинна юккъахьа, со гена ваккхахь боху ду-кх иза. Гена ваккхахь со къиношаха, малхбале, малхбузе гена ма ярри гена ваккхахь со. Гена ма хиллари гена ваккхахь со. ТӀаккха юха, اللهم نقنا, я АллахӀ, цӀанве со сайн къиношаха, йиттача кӀай коч йиттача цӀан ма яллари, боьхаллах цӀан ма яллари, хотталлах цӀан ма ярри, иштта цӀанве со сайн къиношах. اللهم اغسل خطاياي. Я АллахӀ, Ӏа цӀанде суна тӀера къиноша, хица, шаца, яра барада град ю-кх, тоже муха цунна цӀанош йолу, боьха хӀума ю, и цӀанош йолу хӀуманаш ю-кх уьш, доцца дийцича. То есть, цӀенна Ӏа цӀанве со боху ду-кх иза. ЦӀенна Ӏа цӀанве со, масала, хино хӀума цӀан ма ярри. Иштта муттафакъ Ӏалайхи, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду иза. ТӀаккха хьовсалаш. Яра кхин цхьа доӀа ду, дополнительный доӀа ду, яра Абу ХӀурайрас хатта гӀеттина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина ша такбирний, Фатихьний юкъахь доьшу аьлла, яра шайна дӀаязъян мегар ду шуна. Уьш ша мел дерш хи ца хуьйцуш деша йиш йолуш ду шуна. Ваджжахту доьшу ахь цкъа, юха Аллахумма баӀид доьшу ахь цкъа, юха Субханака Аллахумма бихьамдик доьшу ахь цкъа, иштта хьайн деша а доьшу, хи ца хуьйцуш леладе йиш йолуш ду шуна иза. Ӏубадат ибн Самита дийцина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن», аьлла, элира боху. «بفاتحة الكتاب», муттафакъ Ӏалайхи, хьадис ду шуна яра. Иштта кхунна тӀехь тӀедеана долу хьадис а ду: «لا تجزئ صلاة لا يقرأ فيها بفاتحة الكتاب. لا صلاة», ламаз кхочуш хуьлуш дац шуна Фатихьат дешчий бен, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Фатихьа, Уммил Къуръан аьлла цо, Уммил Къуръан, кхечу риваятгахь بفاتحة الكتاب аьлла ду, Уммул Къуръан боху, Къуръан нана боху ду. ТӀаккха Фатихьатил китаб ца дешча, ламаз кхочуш хуьлуш дац шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть иза бехкам бу. Ламазан бехкамашах бехкам бу иза. ТӀаккха или бӀогӀамашах, рукнах, арканашах рукн ду иза, лам бисмилла дешар. Иза Делан Элчано оцу куцанах, коьрта куцанашах куц ду иза, бисмилла доьшуш хилар. ТӀаккха кхочуш хир дац шуна ламаз боху, шена чохь Фатихьат дешна дацахь, кхечу риваят чохь. ТӀаккха иза Фатихьат дешар лаьцна хьадис ду. То есть Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду. Иза Фатихьат деша дезаш ду, Ӏелимнаха билгал ма-дарра. ТӀаккха кху тӀера хьадоладелла, кху тӀера хьайолаелла разногласи ю. И тӀаьхьахӀоьттина волчо имаман чӀогӀа доьшуш хенахь, тӀаьхьахӀоьттинчо деша дезий иза тӀаккха аьлла. Цу тӀера хьайо и разногласи, окху хьадисаш тӀера. ТӀаккха цхьана меттехь Делан Элчано шена ша доьшу, ша Къуръан доьшу олуш тӀехь ма деша аьлла, цул тӀаьхьа меттехь Фатихьа ца дешча цхьанна агӀор йиш яц аьлла. Ткъа цунах Ӏелимнаха цхьаболчара деша деза аьлла, вукхара ца деза аьлла, муха дийча разногласи йолуш вопрос ду иза, но дешар гӀоле ду, деша аьтто балехь иза. Дешар гӀоле ду, ткъа, масалан, я иза имама бисмиллани, Фатихьани юкъа, бисмиллани, суратни юкъахь цо хан юьтуш хилахь, цигахь доьшу ахь иза, я цуьнан царни, цул хьалха ца волуш, цуьнан царни дӀадоьшу ахь иза, цо доьшуш хенахь, масалан, повторять деш. Хоран мер ду кхой цунах. ТӀаккха иштта, я цо, масалан, сурат доьшуш хенахь деша йиш ю ахь иза. Фатихьата коьрта ду, ткъа и ца дитар гӀоле ду, цхьа шеко яц. ТӀаккха ша и Фатихьа доьшуш хилчий бен, кхочуш хуьлуш дац, Фатихьа доьшуш а доцуш, ламаз дойла дац. Единственное, и дуьххьара дин тӀе эцна саго, масалан, Ӏелимнаха олу, масалан, зикар деш, ша дан йиш ю цунна аьлла. СубхьаналлахӀ, альхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар олуш, масалан, цо Фатихьат Ӏамадаллалц ламаз ца дан йиш ма яций цунна. Иштта меттехь, то есть временно юкъа иза, можно сказать, вуьшта Фатихьат ца доьшуш ламаз дан йиш яц. Валлаху аӀлам. Иштта Анас ибн Малико дийцина хьадис ду, Абу Бакр, Делан Элча, Абу Бакр, Ӏумар, كانوا يفتتحون الصلاة, церан заманахь цара царна ламаз дина ву шо. Цара ламаз дӀадолалучу хенахь, «الحمد لله رب العالمين» аьлла дӀадоладора боху. Бухари чохь деана хьадис ду иза. Иза бисмилла ца доккхура аьлла ала гӀерташ ву иза. Анаса бисмилла ца доккхура, Делан Элчано ца доккхура, Абу Бакарс ца доккхура, Ӏумарс ца доккхура аьлла. То есть оцу хенаш юкъахь, масалан, оцу 20 шарахь, 30 шарахь, цу хенахь бисмилла доьшуш дацара, хезаш доьшуш дацара боху Анас ибн Малико. ТӀаккха иза кхо гойтуш дерг хӀун ду, и бисмилла шегахь доьшуш хилар ду. Именно Фатихьат тӀехь дерг ду шуна кхузахь дуьйцуш дерг. Фатихьата, масалан, такбир до цо, цул тӀаьхьа дуьа до цо, цул тӀаьхьа бисмилла, шегахь бисмилла доккху цо, цул тӀаьхьа нахана хезча гергахь «الحمد لله رب العالمين» аьлла дӀаволалла иза. Иза Делан Элчанера деана суннат ду ламазаш хьокъехь. Имамо амин аьллачул тӀаьхьа, амин аьллачул тӀаьхьа деша мегаш ду шуна и Фатихьат. Имамо амин аьллачул тӀаьхьа, масалан, цу юкъахь ШафиӀи мазхабехь ма цо цхьа меттиг юьту, хан юьту-кх цо и деша. ТӀаккха цига меттехь доьшу цо иза. Если цо хан юьтуш ца хилахь, имам Ахьмади мазхабехь волуш цо меттиг хан юьтуш ца хилахь, цо сразу дӀадоьшуш хилахь, цо сура доьшуш хенахь деша йиш ю иза. ТӀаккха цо сура дешначул тӀаьхьа меттиг юьту-кх цо, хьуна Фатихьа де, иштта а хуьлу. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха иштта аьлла, цо сурат доьшу, цул тӀаьхьа хан юьту цо, рукуӀе ца воьдуш, собар деш. Оцу метте цо юьтучу елахь, цигахь а деша йиш ю иза. Валлаху аӀлам. Аса хьуна жоп делира хьуна иза. ТӀаккха Муслим чохь деана иштта Анасо: «صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم», 30-гӀа долу хьадис ду, я 200 дӀадаьллачул тӀаьхьа. Абу Бакарца, Ӏумарца, Ӏусманца, Делан Элчанца ламазаш дина ша, элира боху, «فكانوا يستفتحون بالحمد لله رب العالمين». Уьш ламаз цара дӀадолочу хенахь, «الحمد لله رب العالمين» аьлла дӀабуьйлалура уьш, «لا يذكرون», цара ца хьахадора, кхузахь кхин а хьадестина цо, «لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم». Цара «بسم الله الرحمن الرحيم» дӀадеша буьйлалучу хенахь ца алара боху, «ولا في آخرها». Я, масалан, сурат доьшучу хенахь ца алара боху, «بسم الله الرحمن الرحيم». «وقد ضعف الخطيب وغيره رواية مسلم بلا حجة». Яра цхьаболчара гӀийла ду аьлла боху. ТӀаккха, амма яра сецца риваят ю яра Муслим чохь. Сецца риваят ю яра, бисмилла, тӀаккха Даракъутнис аьлла, فكانوا لا يجهرون, Даракъутнис боху, لا يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم. Цара и бисмиллахир-рахманир-рахим чӀогӀа доьшуш дацара боху Даракъутничо. То есть Ӏелим саг ву-кх. Иштта сецна ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и бисмилла чӀогӀа ца доккхура аьлла. Фатихьат, муххале Фатихьат тӀехь. НуӀайминил Муджмирс дийцина, НуӀайминил Муджмирс дийцина, قال: صليت وراء أبي هريرة رضي الله عنه فقال, цо боху, Абу ХӀурайрат царний цхьаъ волчу ламаз деш вара ша. Ламаз дечу хенахь Абу ХӀурайрас «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла дӀадийшар боху. ثم قرأ بأم القرآن, цул тӀаьхьа Фатихьа дийшар цо. حتى إذا بلغ ولا الضالين قال آمين элира боху цо. ولا الضالين аьллачул тӀаьхьа «Амин» элира боху. «Амин» алар ду шуна окху хьадисехь деана. «Амин» алар сецна хилар. ТӀаккха, وقال ناس آمين, ткъа наха «Амин» элира боху цунна тӀехь. ويقول كلما سجد الله أكبر. ТӀаккха яра хӀинца Абу ХӀурайрай ламаз ду-кх кхо дуьйцуш дерг. Абу ХӀурайра шен ламаз деш гаре хьаьжжина иза хьадийцина-кх цо, оцу НуӀаймо. ТӀаккха юха, وقال الناس آمين، ويقول كلما سجد, иштта вахьа воьдучу хенахь, муьлхха вахьа воьдучу хенахь «Аллаху акбар» олура боху цо. وإذا قام من الجلوس بين الاثنتين قال الله أكبر. Шин сужуд юкъахь «Аллаху акбар» алара цо. ثم يقول إذا سلم. Цул тӀаьхьа салам деллачул тӀаьхьа Абу ХӀурайрас элира боху: «والذي نفسي بيده», шен са керахь долу Делаца дуй ма бу ша, «إني لأشبهكم صلاة برسول الله». Сол а Делан Элчанах тера ламаз деш шуна юкъера цхьа а ма вац, олура боху. رواه النسائي ورواه ابن حبان والدارقطني والحاكم والخطيب والسواء. Иштта, яра хьадис Абу ХӀурайрага деана риваят ю, но яра вукху хьадисе кхочуш яц, вукху хьадисе кхочуш яц яра. ТӀаккха важа Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду, шуна ма хаара, Анасо далийнарг. Ткъа яра Абу ХӀурайрас ламаз деш гира шена аьлла НуӀаймо дийцина хьадис ду. Ткъа цо цигахь бисмилла дийшар боху. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Цунна тӀехула ма ю и разногласие, и деша оьшу я ца оьшу аьлла. Масала, Маликса ца оьшу боху иза, масала. Маликса вообще бисмилла даккха ца оьшу боху. ТӀаккха вайн ма хаара, Ахьмад, ШафиӀи мазхабехь бисмилла даккхара, бисмилла цу юкъе ма дуй, Фатихьат юкъе лоруш ду цара. ТӀаккха, соответственно, бисмилла деша дезаш ду однозначно. Иза чӀогӀа доьшу я кӀезиг доьшу аьлча, вай гӀийла доьшу аьлча, и гӀийла дешара, ШафиӀи мазхабехь со гал ца ваьллехь, ШафиӀи мазхабехь бисмилла чӀогӀа доьшуш ду, Ахьмади мазхабехь чӀогӀа доьшуш дац иза. Ткъа иштта, то есть, и тӀетевжина меттигаш мичахь ю аьлла, хьадалош ду вай хьадисаш дуй, мичара аьлла иза Ӏелимнаха аьлла, мунда аьлла и разногласие аьлла. Вай дийцича, цундела хьадалош ду вай хьадисаш. ТӀаккха иштта меттехьа хьалхох мила ду хьожа, тӀаьхьох мила ду хьожа, чӀогӀа мила ду хьожа хьадис, кхетий шу? Иштта меттехьа Ӏелимнаха иштта толлуш ду иза, масалан, и суннаташ, чӀогӀа мила ду хьожа царах. ТӀаккха кхузахьа Делан элчанера, цунна халифашкара хьадеана дерг, масалан, Абу ХӀурайрас ламаз деш гина хьадеанарг башхалла ма ю цигахь муха дийцича. Иштта хьал ду. Цундела бисмилла даккхара шегахь хилар мелла чӀогӀа ду, валлаху аӀлам. ТӀаккха Ӏубадат ибн Самита дийцина хьадис ду: «كنا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم». Иштта яра хьадис вай хьалха динарг ду, Делан элчано шена тӀаьхьа лаьтташ болуш ма деша аьлла. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: «كنا خلف رسول الله», шен цунна тӀаьхьа ламаз деш бара шаьш боху, Ӏуьйра ламаз дара иза боху. «فقرأ رسول الله عليه الصلاة والسلام فثقلت عليه القراءة». Делан элчано Къуръан дийшар боху, тӀаккха хала дара боху цунна деша. Хала дийшира цо иза боху. «فلما فرغ», тӀаккха ваьллачу хенахьа, сбивать вина-кх, можно сказать, дуй. ТӀаккха ваьллачу хенахь цо элира боху: «لعلكم تقرؤون خلف إمامكم», аьлла. Суна тӀаьхьа доьшуш-м дацара шу аьлла. Мила вара суна тӀаьхьа доьшуш аьлла-кх Делан элчано. То есть шен новкъарло йинарг мила вара аьлла. «قلنا نعم», дара тхо хьуна тӀаьхьа доьшуш дара аьлла окхара. «قال هذا يا رسول الله. نعم، هذا يا رسول الله». Иштта меллаша доьшуш дара тхо аьлла. «قال لا تفعلوا إلا بفاتحة الكتاب», элира боху Делан элчано. Ма делаш иза кхин аьлла. Ма делаш, Къуръан ма дешалаш, Къуръан доьшучу хенахь ладогӀалаш аьлла-кх цо. «إلا بفاتحة الكتاب». Фатихьат доцург аьлла. Кхузахь гой шуна исключение ю цигахь еана. Окхунна тӀаьхьа яра тӀечӀагӀдеш, окхо гойтуш дерг хӀун ду, и ша Фатихьат деша дезаш хилар гой цо. Фатихьат доцург кхечанахьа, кхечу суран тӀехьа ладогӀалаш аьлла-кх цо. «فإنه لا صلاة لمن لا يقرأها». Шуна ма хаара, Фатихьат ца дешчо йиш яц аьлла-кх Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра имам Ахьмада, Абу Дауда, Тирмизис мегар ду аьлла хьадис, ша Тирмизис сацдина хьадис ду. ТӀаккха Даракъутнис иснадуху хьасан аьлла, Бухарис мегаш ду аьлла хьадис аьлла, иштта хьадеана ду яра, ша дика хьадис ду яра. ТӀаккха кхузахь а Делан Элчано гойту, Ӏалайхиссалату вассалам, и гур хьалха Къуръан доьшучу хенахь, вайна ма хаъара, Дала Къуръан чохь аьлла ду: «فاستمعوا له وأنصتوا», аьлла. ТӀаккха Къуръан доьшучу хенахь ладогӀа, ладогӀа, таппа али саца аьлла, Къуръан доьшучу хенахь ладогӀа дезаш ду вай. ТӀаккха меттехь Делан Элчанна новкъарло йина цара, кхузахь бахьана а ду. Цара чӀогӀа доьшуш новкъарло хилла-кх цунна, гулла хилла цу чохь, Аллаху аӀлам. Ткъа цундела Делан Элчано ма дийлаш иза аьлла, Фатихьат доцург аьлла. Ткъа цундела Фатихьат цо доьшучу хенахь цуьнца деша йиш йолуш ду шуна. То есть ахь цунна новкъарло ма ца йой ахь цигахь. ТӀаккха цо сурат доьшучу хенахь ахь Фатихьат деша волавелча, хьуна новкъарло хуьлу цунах. То есть ахь сбивать ца до. Ткъа цунах цо Фатихьат доьшучу хенахь ахь цуьнца произносить деш дешнаш, ахь повторять деш дешахь, хьуна Фатихьа хуьлу, ахь цхьанна новкъарло ца йо, я хьуна цхьаммо новкъарло ца йо. Цо иза меттиг юьтуш яцахь боху шуна ас. Иштта атта хуьлу шуна. Цо доьшучу хенахь дешна дуй, или цо аят, масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Умму Саламас дуьйцу, цо Фатихьат доьшучу хенахь чӀогӀа кхачам болуш доьшура боху. Теме, синтеме доьшура боху. Масалан, «الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين». Делан Элчано иштта доьшуш хилла. Кхетий шу? Оцу ора аят юкъахь меттиг юьтура боху Умму Саламас, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан доьшучу хенахь. Ткъа цунах кхузахь вайна гуш дерг хӀун ду? И цо, масалан, Делан Элчано доьшуш хилча-м, и хӀора аят дешна ма веллехь, и аят деша лардара хьоьга. Ткъа вай сиха доьшу: «الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين», аьлла доьшу вай, масалан. Иза суннат дац. ТӀаккха хӀора аят отдельно дешар суннат ду. Юха я цуьнца, масалан, цуьнца дӀадешча атта хуьлу хьуна, и аьлла гӀерташ вара со. И дӀаделира. Ткъа Абу Мусас дийцина хьадис ду, 33-гӀа долу хьадис ду, я 200 дӀадаьллачул тӀаьхьа. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, خطبنا فبين لنا سنتنا. Делан Элчано цхьана дийнахь хутбат йира шайна боху, суннат билгалдеш. وعلمنا صلاتنا, ламаз Ӏамош. Хутбат йира шайна боху цхьана дийнахь. Хьехам бина-кх цо царна. Ламаз Ӏамош. Ламаз Ӏамош хьехам бира шайна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «إذا صليتم فأقيموا صفوفكم», элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «إذا صليتم فأقيموا صفوفكم», аьлла. Шаьш ламазе дӀагӀуттуш делахь, могӀа нисбойла аша, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Яра куц ду-кх яра. Куц, сифат ду-кх яра. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдина. Шаьш ламазе дӀагӀуттуш делахь, могӀа нисбойла аша, аьлла. МогӀарш нисдойла аша. «ثم ليؤمكم أحدكم». Цул тӀаьхьа шун юкъера цхьаъ имам хьалха волийла боху. «فإذا كبر فكبروا». Цо такбир дича, такбир дойла аша. «وإذا قرأ فأنصتوا». Цо Къуръан доьшучу хенахь ладогӀийла аша, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. رواه مسلم, Муслим чохь деана хьадис ду яра. «فإذا قرأ فأنصتوا», аьлла Делан Элчано. Кхузахь: «فقرأ فأنصتوا، فإذا قرأ فأنصتوا». То есть цо Къуръан доьшучу хенахь ладогӀа, кхузахь амр ду деана. Цунна тӀехула ю и разногласие ша Ӏелимашна юкъахь, и цо Фатихьа доьшучу хенахь ладогӀа дезий, ца дезий аьлла, масалан. Ткъа цундела кхузахь вукху хьадисана юкъахь деана дерг вай билгалдича, то есть яра ши хьадис вовшах тоьхча, цо ладугӀу Къуръан доьшучу хенахь, Фатихьа доцург. Фатихьа доьшучу хенахь Фатихьа доьшу цо. Иштта хьал ду и ши сунната, то есть и ши хьадиса вай вовшах тоьхча, билгалдолу вайна иза. ТӀаккха Ӏабдулла ибн Аби Ауфас дийцина хьадис ду. Хаттарш шай вай иза хьадисаш дуй, вай доьшуш долу, цунах лаьцна вай дуьйцуш долу хӀуманах шай хаттар делахь, хаттар сразу YouTube чохь язъян мегар ду шуна, ас сразу жоп делла, хьадисах хьакхалуш делахь. Дацахь, тӀаьхьа жоп делла, жоп лур ду шуна, иншааллах. عن عبد الله بن أبي أوفى дийцина хьадис ду: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа саг вахара боху, тӀаккха: «فإني لا أستطيع أن آخذ من القرآن شيئا فعلمني», элира боху цо. Я Расулаллах, Къуръан Ӏамалуш вац-кх ша. Ӏамалуш вац ша, чӀогӀа хала ду шен Къуръан Ӏамадан. «فعلمني», Ӏамаве ша аьлла, «ما يجزيني منه», шен тоьар дерг Ӏамаде шена аьлла. Тоьар дерг Ӏамаде шена аьлла. Ша хьадиса эр ду вай. Цул тӀаьхьа Делан Элчано элира боху: قل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, ала элира боху. ТӀаккха яра, فقال: يا رسول الله، فقال: يا رسول الله، فقال: يا رسول الله، هذا لله عز وجل، فما لي. Яра ша мел дерг ахь соьга дийцинарг Дела хьахор ма ду. Дела хьахор ма ду, Дела АллахӀан ма ду, ткъа суна хӀун ду тӀаккха аьлла. Фатихьат юкъахь шуна ма хаара, ши дакъа ма дуй, цхьаъ АллахӀ хастор ду, шолгӀа дерг доӀа дар ду. Масалан, Дала, хьадис чохь Дела Элчано дийцина долу Делера хьадис чу, хьадис ду-кх деана. Ша قسمت الصلاة بيني وبين عبدي аьлла. Ша и Фатихьат шений, шен лайний юкъахь декъна ду ша аьлла. ТӀаккха и, масалан, цо хасто ша: الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. АллахӀ шен лайс хаставе ша, шен лайс хастам бе шена, шен лайс вазве ша. ТӀаккха هذا لعبدي ولعبدي ما سأل аьлла-кх Дала, اهدنا الصراط المستقيم аьлча. Яра сан лай дакъа ду, сан лайна цо дехна дерг хир ду аьлла. Дала жоп делла цуьнга цу меттехь: اهدنا الصراط المستقيم ахь аьллачул тӀаьхьа. То есть хьо нийсачу некъа тӀе нисвар дехача. Иза лай шена доьхуш ду, шен лайна ша дехнарг лур а ду боху Дала. Иза хьадис чохь деана ду, Фатихьат хьокъехь. ТӀаккха кхузахь окху сага аьлла-кх, яра мел дерг ахь хьахдинарг Дела хастор ма ду кхузахь, суна хӀума дан ма дац аьлла-кх оцу накъосто. قال: اللهم ارحمني وارزقني وعافني واهدني. ТӀаккха ахь олийла аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я АллахӀ, гечде суна, къинхетам бе, ризкъанахь са ваккхахьа со, кӀелхьарваккхахьа со, нийсачу новкъа тӀе нисве со», ала ахь. فلما قام, тӀаккха хьалагӀеттира боху, هكذا قال، هكذا بيده، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما هذا فقد ملأ يده من الخير. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалагӀеттина дӀавахара, хӀинца-м тоьар дара суна аьлла, цхьа ишарийна, куьйга царна ишарийна, хьалагӀеттина дӀавахара боху важа накъост. Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалам: «Дика эцна ма гӀо шуна иза шен царна», аьлла. Иза Ахьмада, Абу Дауда, Насаис дийцина хьадис ду яра, тӀаккха, амма яра ша хьадис гӀийла хьадис ду. Кху юкъа ИбрахӀим Саксаки бохуш хьайнех ву. И цунна тӀехула яра Абу Хьанифас хьаэцна хьадис ду яра, Фатихьат ца доьшуш ламаз дан мегар ду аьлла ду хьадис. ДагадогӀий шуна, элира-кх. ТӀаккха яра леладан мегаш ду яра хӀума, кхин цхьанна агӀор амал бан вариант яц, вообще цхьанна агӀор запоминать далуш вацахь иза. Я вообще полностью память галъяьлла иза валехь, масалан. ТӀаккха цхьанна агӀор Ӏамош иза вацахь, Ӏамадаллалц леладан йиш йолуш хӀума ду-кх яра доцца дийцича. То есть яра Фатихьатан меттана доьшу цо: «الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله». Цул тӀаьхьа шен лаьа доӀа до цо: «اللهم ارحمني وعافني وارزقني», аьлла. То есть Фатихьат барамал хӀуманаш ду-кх уьш доцца дийцича. Фатихьат барамал хӀуманаш ду-кх уьш. Иштта хьал дара Фатихьат деша хууш воцучунна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина. Иштта Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «إذا أمن الإمام فأمنوا». Имамо амин аьлча, цунна тӀаьхьа амин олийла аша боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه». Иштта имам вуй вай, хьалхаваьлла волу имамаца вай таъмин, цуьнца вовшах кхетий боху Далла гергахь. Иза нислой, совпасть дой цо, масалан, цо амин олучу хенахь. «فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة», тӀаккха оцу имаман тӀехь амин олуш малайкаш ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цо олуш долу амин малайкашца вовшах кхета, и аша олуш долу амин малайкашца вовшах кхетахь, «غفر له ما تقدم من ذنبه». Шу мел ду къиношна геч хир ду шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Цунах кхузахь окху хьадисехь вайна билгалдаьлла ду куц хӀун ду, иза амин алар ду. Амин чӀогӀа олуш хилар ду. ТӀаккха и амин Абу Хьанифа мазхабехь амин чӀогӀа олуш дац, вуьшта суннатехь деана, вуьшта мазхабашкахь деана, амин чӀогӀа алар ду. ТӀаккха и амина оцу имамца алар ду. Цул хьалха ца волу хьо, цул хьалха ца олу ахь, цо алале. Масалан, цунна хан ло ахь, цунна садаккха хан ло ахь, масалан, «ولا الضالين» аьлла, цо аьллачул тӀаьхьа, цунна садаккха хан ма еза цунна. Цо садаккха хан а лой, цо амин олучу хенахь, цуьнца амин олу-кх ахь, масалан. Малайкашца, цо имамас олучу хенахь, малайкаш олуш ду, однозначно, ахь цуьнца амин алахь, сийлахьчу АллахӀ Дала къиношна гечдан бахьана ду хьуна иза. Кхин хӀумма а дан дезаш дац ахь амин аьллачу хенахь. Иштта хьал дара амин хьокъехь. Абу Къатадас дийцина хьадис ду: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا». ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Къатадас боху, шайца ламаз дора цо, فيقرأ في الظهر والعصر في الركعتين الأوليين بفاتحة الكتاب وسورتين ويسمعنا الآية. Кхузахь, хьовсалаш, кхузахь хӀун ду? ТӀаккха хьовсалаш, хӀинца муха олу цунах, керла куц ду хьадогӀуш, муьлха сураташ доьшура Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазашкахь. Кхузахь вай сацо мегар ду, вай 40 минот дӀаяьлла, тӀаккха кхузахь вай саца а дина, яра куцанаш дуй, цо доьшуш хила долу, мел доьшура, Ӏуьйра ламазан мел доьшура, маьркӀажан мел доьшура, муьлха сураташ доьшура, муха доьшура, то есть и куцанаш ду кхузахь деанаш, тӀаьхьа тӀедогӀуш дерш хьадисашкахь. Цундела иза вай хӀинца дийцина дац, кху тӀехь вай, иншааллахӀ, саца а сеца, тоам бийр бу вай 26-гӀа долу хьадис, 200 дӀадаьллачул тӀаьхьа 26-гӀа хьадис тӀехь соьца вай. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.